akadasohoka banywanyi bacu turongeye turagarutse ari ku mirongo y'imbere ku rugamba ku kibuga cy'imirwano tugishinze amatako ibintu byongeye gukomera ku kibuga cy'indege cya Goma mu kanya gato gashize nibwo indege by'umwihariko ya MONUSCO yongeye kugwa ku kibuga cy'indege cya Goma. Ikibuga cy'indege cya Goma kikaba gifunguwe ku mugaragaro nk'uko amakuru y'ingenzi akomeje kugenda turuka ku mirongo y'imbere ku rugamba akomeje kugenda bigaragaza ibintu bihinduye isura ndetse byongeye gutuma benshi batekereza byinshi bigiye bitandukanye. Ni zimwe mu nkuru zikomeye tugiye kuba twinjiramo tuva imuzi n'imuzingo ndetse turebere hamwe buryo cy'indege zigiye kujya zagurukira ku kibuga cy'indege cya Goma. Itegeko ryamaze gutangwa by'umwihariko kwa General Sultan Makenga ati nta kosa rigomba kubaho. Ibintu byakomeye nyemerera by'umwihariko tuze kubabwira yuko ubu tuvugana imirwano ikomeye cyane mu bice by'iminembwe yamaze gufata indi ntera ahitwa za Ilangi. Turaza kubikomoza twinjire mu nkuru zikomeye zirebana n'umutekano, politiki na diplomasi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nyamuneka ibintu bishobora kuza guhindura isura nyuma y'uko Amerika ihawe gasopo ku mabuye y'agaciro ari ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Minembwe imirwano cyongeye gukaza imirego, ubu tuvugana ibisasu binini ndetse n'ibitoni byo biri kumvikana. Izo zose ni zimwe mu nkuru zikomeye tujya kuba twinjiramo tuva imuzi n'imuzingo tugera tuba updatinga gatanu kuri gatanu. Mbere y'uko twinjira mu nkuru zikomeye nyemera ariko kandi duha ikaze abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye kuko bari mu Rwanda, mu Burundi, Kenya, Tanzania, Malawi, South Africa, Zimbabwe, Zambia ndetse n'ahandi. Nyuma y'igihe kirenga umwaka ikibuga cy'indege cya Goma kidakora mu buryo budasanzwe, by'umwihariko nyemera nkubwire yuko kuri uyu wa kane tariki ya 12 z'ukwa kabiri 2026 indege ya mbere yongeye kuhagera, by'umwihariko ikaba iguye ku kibuga cy'indege cya Goma. Ubu tuvugana kigenzurwa n'umutwe wa 23. Iyi ndege yazanye na Madame Viviana Vadelepeli, intumwa irasanzwe y'agateganyo y'umuryango w'abibumbye, by'umwihariko Moyironi ikaba n'umuyobozi w'agateganyo w'ubutumwa bw'amahoro bwa Loni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma y'uko uwitwa Madamu Bintou Keita by'umwihariko ahateye umugongo. Uruzinduko rero rugamije kugirana n'abayobozi ba AFC M23 ku bijyanye n'iyubahirizwa ry'agahenge, by'umwihariko ku mutekano mu mazi imyaka myinshi warahungabanye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Amakuru araturuka ku kibuga cy'indege Goma aragaragaza ko iyi ndege yageze ku kibuga cy'indege byumvikana ko byabaye koko AFC M23 ari igenzura kiriya kibuga cy'indege kiri mu mujyi wa Goma ndetse n'ikirere cyaho cyose, nk'uko byagaragaye ko mu mpera z'umwaka wa 2025 aribwo yafataga Goma nyuma y'imirwano ikomeye n'ingabo za FARDC. AFC M23 rero yari yamenyesheje umuryango mpuzamahanga ko ikibuga cy'indege cya Goma kitazongera gufungurwa hatabayeho imikoranire yayo, bitewe no kuba ifite ubushake bw'umujyi n'ibikorwa by'ingenzi by'imikoranire, kwemera indege za Loni guhabwa ibifatwa nk'intambwe ya diplomasi igamije gutangiza ibiganiro mu buryo buzuguye. Amashusho yakwirakwijwe agaragaza indege ya Loni igeze ku kibuga cy'indege yakiwe n'itsinda ry'abarimo abayobozi, abakozi ba MONUSCO bashinzwe umutekano. Ikigera i Goma rero Viviane de Palais yatangaje ko yizeye gutangira buhoro buhoro kongera gufungura ikibuga cy'indege cya Goma bizafasha abaturage kubona ubufasha bwihuse, cyane cyane ku bijyanye n'ibikorwa by'ubutabazi n'ubuvuzi. Yasobanuye ko aje kuganira n'impande zitandukanye ku myiteguro y'ubutumwa bw'amahoro mu kugenzura iyubahiriza ry'agahenge hashingiye ku myanzuro akanama ka Loni kashinzwe umutekano yashimangiye mu bikorwa byose bigomba kubahiriza ubusugire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko biteganwa n'amategeko mpuzamahanga. Ikibuga cy'indege cya Goma cyafunzwe mu mpera z'ukwezi k'umwaka wa 2025 ubwo abarwanyi ba M23 bafataga umujyi wa Goma, umwe mu mijyi minini kandi ifite akamaro kanini mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Gufungwa kwacyo kwagize ingaruka zikomeye ku bucuruzi ndetse n'ingendo z'abaturage ndetse n'itungwa ry'ubufasha bwihutirwa ku baturage bari bugarijwe n'intambara. Goma ni umujyi w'ingenzi ku bijyanye n'ubuhahirane n'ibikorwa by'ubutabazi
ubutabazi bitewe n'uko ihuriro ry'inzira ku butaka no mu kirere rihuza ibihugu birimo u Rwanda ndetse na Uganda kuba ikibuga cy'indege cyari kimaze igihe kirenga umwaka kidakora byakomereye cyane imiryango mpuzamahanga isanzwe itanga ubufasha ku nkambi z'impunzi ndetse n'abimuwe mu byabo intambara hagati ya FARDC ndetse na M23 yongeye kubura mu mpera z'umwaka wa 2021 nyuma y'imyaka igera ku 10 uyu mutwe wamaze usa n'uwacogoye. M23 rero yashinzwe mu mwaka wa 2012 n'abasirikare bahoze muri CNDP ivuga ko irwanira uburenganzira bw'abaturage bavuga ikinyarwanda mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mu gihe leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yiciza guteza umutekano mu kigashyigikira ibikorwa by'intambara. Mu bihe bitandukanye habayeho ibiganiro by'amahoro biyobowe n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe EAC ndetse n'ibiganiro bya Rwanda byahuje impande zombi zitandukanye, ariko amahoro arambye akomeza kubura. Kongera kugwa rero kw'indege ku kibuga cy'indege cya Goma by'umwihariko bishobora kuza kuba intangiriro y'indi ntambwe ya diplomasi igamije koroshya ibikorwa byo kugabanya ubukana bw'imirwano. Icyakora impande zombi zirebwa n'iki kibazo zari zifite itandukaniro rikomeye ku bijyanye n'itandukaniro by'umwihariko ku bijyanye n'agahenge kashyirwa mu bikorwa ku ruhande rugomba kugira uruhare mu bijyanye n'ifungurwa ry'ikibuga cy'indege. Byemejwe ko kandi ikibuga cy'indege kizakomeza gufungurwa ku bufatanye n'impande zose bishobora koroshya itangwa ry'ubufasha ndetse no gutangiza icyizere ku baturage ba Goma nabo mu turere tuyikikije bari bamaze igihe kinini habayeho ubwoba n'ingaruka z'intambara. Ngira ngo murabibona neza rwose ko indege by'umwihariko yamaze kuhagera, ikaba ari indege irangajwe imbere n'abayobozi bagiye batandukanye, ariko kandi ku rundi ruhande hari byinshi bigiye kuganirwaho hagati ya Madamu Viviane ndetse n'ubuyobozi bwa M23. Kaze mwese kuri izi paje zikomeye ni ku mutekano, politike na diplomasi ku rwego mpuzamahanga. Nyemera dutera amatako mu misozi miremire y'Iminembwe ba Special Force abakomando ba M23 bakomeje gukozanyaho bikomeye na FDLR. Mu gitondo cyo kuri uyu munsi imirwano ikaze yongeye kubura mu nkengero za Minembwe muri teritwari ya Fizi mu ntara Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Amakuru aturuka mu gace avuga ko ingabo za leta ya Kongo FARDC zifatanyije n'ingabo z'u Burundi ndetse n'imitwe yitwaje intwaro irimo Wazalendo FDLR zagabye ibitero mu bice bya Zakaringi ndetse n'ayitwa za Budegu ahatuwe cyane n'abaturage b'abanyamurenge. Ibyo bice biherereye mu birometero bike uvuye mu mujyi rwagati wa Minembwe. Hakomeje kubera by'umwihariko imirwano ikaze iri hagati ya twirwaniyeho ndetse n'igisirikare cy'Abarundi, nk'uko amakuru bivuga yizavuga ko ibi bitero byagabwe ku ruhande rwa leta biturutse mu duce twa Mutunda, Bicumbi ndetse na Puwezero. Ni mu gihe kandi binavugwa ko hari ingabo nyinshi zerutse koherezwa ziturutse mu Bibogobogo no mu mujyi wa Baraka zigamije kongera kwisubiza Minembwe n'ibice bihakikije. Tariki ya 21 z'ukwa kabiri 2025 igice cya Minembwe kigaruriwe n'umutwe wa MRDP twirwaniyeho nyuma y'urupfu rwa General Makanika Rukunda Michel wahoze ari umuyobozi mukuru w'uyu mutwe. Icyo gihe hatangijwe iyishwa rirashwe ndetse n'idorone zaturukaga ku kibuga cy'indege cya Kisangani zikomeza kurasa bikomeye cyane, ariko kandi uwitwa Brigadier General Charles Sematama akomeza gukora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo amahoro n'umutekano biboneke, nubwo byari bigoye kuva icyo gihe Minembwe yabaye igicumbi cy'imirwano ihoraho, aho impande zombi zihanganye zishaka kugenzura kara gace gafatwa nk'ingenzi mu rwego rwa gisirikare n'ubukungu bitewe n'imiterere y'inzira z'ingenzi zihuza utundi duce two muri Fizi ndetse na Uvira. Nubwo uruhande rwa leta rwo rwatangaje ko by'umwihariko ibintu bigomba gusubira mu buryo, amakuru aturuka aho ngaho imirwano iri kubera ya MRDP twirwaniyeho na FARDC aremeza ko bikigoye cyane bigendanye n'amakuru akomeje kugenda tugeraho y'ukuntu urugamba rwahinanye. Umwe mu baturage utuye muri kariya gace yagize ati Kalingi ndetse na Bidegu
umwanzi yahateye ariko twirwaneho iri kumusubiza inyuma. Intambara iracyakomeje kugeza ubu. Amakuru akomeza avuga ko MRDP twirwaneho igenzuye igice kinini cya Karinga, inzira yose ihuza Karinga ndetse na Mikenke ubwayo ndetse na Runundo, Itavi ndetse n'Iminembwe rwagati. Ibi bigatuma ihuriro irwana ku ruhande rwa leta riba rikomeye, kuko buri ruhande rushaka kugumana no kwisubiza ibindi bice bifite agaciro kanini mu migendekere y'intambara. Ikibabaje kurushaho nuko amakuru yizewe agaragaza ko hari ikoreshwa ry'indege zitagira abapilote zo mu bwoko bwa drone mu gutera ibisasu mu duce dutuwe n'abaturage, harimo agace ka Karinge, Bidego ndetse n'ahandi hakikije Minembwe. Abaturage batavuga rumwe kuri ibi bitero baratera impungenge zikomeye, kuko ibi bishobora kuba intandaro ikomeye yo guteza umutekano muke ndetse no kugira ingaruka ku basivile. Iyi mirwano iyongereye by'umwihariko hari indi maze igihe mu misozi miremire y'Iminembwe, aho ingabo za leta y'u Burundi wazana FDLR bagabye ibitero mu Banyamulenge mu ntambara ifite imizi mu bibazo by'amoko ya politike y'ubutaka bimaze imyaka myinshi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Minembwe imaze igihe kirekire iri mu bibazo by'umutekano muke bikabije cyane kuva mu mwaka w'2017 kuzamuka, aho havutse imitwe myinshi yitwaje intwaro ishamikiye kuri Wazalendo na FDLR iharanira inyungu zitandukanye. Umutwe wa MRDP twirwaneho uvuga ko uhagarariye inyungu z'Abanyamulenge, mu gihe ku rundi ruhande leta irushinza gukorana n'imitwe irimo Wazalendo na FDLR mu guhangana ibirego bya leta ya Kongo itahanywe guhakana ibihe bitandukanye. Bivugwa ko rero impande zombi zikomeje kongera imbaraga mu ntambara ishobora kurushaho gushyira abaturage mu kaga, cyane cyane Minembwe ari agace k'imisozi miremire ituma kugera by'umwihariko ku baturage mu buryo bw'ubutabazi byagorana mu gihe yaba ifitwe n'uwari wese, ariko kandi atakemera kundi aca mu buryo bwuzuye. Kugeza ubu rero nta tangazo riratangazwa ku bijyanye n'ubuyobozi bwa leta Repubulika ya Demokarasi ya Kongo burundu ku bijyanye n'imirwano yatangiye mu cyumweru gishize. Icyakora abaturage bakomeje gusaba ko haba agahenge kugira ngo ubuzima bwabo butagomya kujya mu kaga, nk'uko bikomeje kugenda bigaragarira ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ubuzima bw'abaturage nyamuneka bukomeje kujya mu kaga gakomeye cyane. Inshuti z'akadasohoka banywanyi bacu, bisa nkaho impande zombi ziri mu bihe bigoye, bisa nkaho impande zombi ziri mu kaga gakomeye cyane bigendanye n'amakuru y'ingenzi akomeje kugenda turuka ku mirongo y'imbere ku rugamba. Gusa kandi bikavugwa ko Imana yonyine ari ishobora kuza gukora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo amahoro n'umutekano byongere, kuko situwasiyo ari hatari. Nyamuneka ibintu byamaze kuba ibindi, urugamba byamaze gufata indi ntera, ndetse isaha ku isaha igisirikare cya FARDC nyamuneka gishobora kuza kwisanga mu bibazo bikomeye nyuma y'uko umujyi wa Uvira ibi byose bigiye kugaragaza by'umwihariko nabi, kuko ushobora kuba ugiye kwinjirwamo n'abasirikare b'Abazalendo. Abasirikare b'Abazalendo bakaba bashobora kuba bagiye kwinjira mu mujyi wa Uvira, mu gihe umujyi wa Uvira wigarushwe n'ibibazo bikomeye cyane by'intambara ndetse n'urugamba rukaze. Bene data bavandimwe, bisa nkaho ibintu bikomeje guhindura isura uko amasaha akomeje kugenda yigira imbere. Bisa nkaho ibintu by'umwihariko byongeye guhindura isura ku rwego rwo hejuru, kuko amakuru y'ingenzi arimo agenda tugera aragaragaza ko isaha ku isaha igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC gishobora kuza kwisanga ahantu habi cyane mu gihe hatagize igikorwa kugira ngo amahoro n'umutekano biboneke.